Nazywam się Józef Piłsudski. Jestem Polakiem, choć urodziłem się w carskiej Rosji. 120 lat temu polscy możnowładcy bardziej dbali o własne interesy niż o dobro kraju. I ten kraj zniknął. Dzieci w szkołach musiały uczyć się rosyjskiego i niemieckiego. Zaborcy mówili im, że są Niemcami, Prusakami albo Rosjanami. Mam tego dość. Ja chcę żyć w swoim kraju. Zbieram podobnych do mnie i przepędzimy zaborców. Jest rok 1918. Carat upadł, w jego miejsce pojawili się bolszewicy. Zajęli całą Polskę, a pod Warszawą zobaczyli w chmurach Matkę Boską i to był cud nad Wisłą.